Jotono khulumbai kha. Puilano chini hasing joto lukurokno kha kaham tei chobani chibai. Phainai 30 tarikni salo chini Tripura hasteni joto lukurokno kha kaham bai koi horo. Bubagrani khorang bai chwng joto Tiprasa pal khlaiwi chini Tiprasarokni je demand, chini je rights no chwng manna bagwi chwng salsani bagwi je strike khlaimani, a strike no chwng joto chwng peacefully chwng adino chwng protest khlai lainai. Kebo kebono chwng hamya salaiyawi, kebo kebono hamya hinlaiyawi chwng joto kha baksa khlai chini Tiprasa thansani je phano phunugwi chwng chini bubagrani samplio tongwi bubagrani khorangno kwplai khlaiwi chwng chini manthai sokthaino eba chini rights no chwng manani bagwi chwng joto pal baksa khlaiwi chwng phainai 30 tarikho chwng joto kha kaham lukurok, hasteni joto lukurok phung 6ta tamphuru simi sarikni 6ta tama jora.